Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan sadolahnyo. Babuko pakai apo kalian kini? Babuko pakai randang, babuko pakai ikan, atau babuko pakai atok rumbio? Wes, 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 wes. Di Pacah Paruik Ramadan kini ko, den nio bahas sagalo tantang puaso. Kadang kalau baru masuak bulan Ramadan ko, awak acok lupo kalau awak ko sadang puaso. Lupo se awak tu. Weh, urang puaso. Astagfirullah, anak ngecek aden tu. Kecek dari tadi. Alah, abih aja, kecek lancang. Puaso. Ha, dek lupo, aia lah masuak, nonoh se langsuang. Sok-sok astagfirullah lo gayang gai. Dan dek puaso, ari angek, banyak se caro-caro awak ko untuak mailangan awih ko. Ha, baa. Lah ilang awih tu. Seru lo. Nyo pai mancilam dalam bak tu kan. Untuang ndak ratak bak tu dek. Dan kalau lah puaso, pasti ndak lapeh dari yang namonyo ngabuburit. Ya. Ah, ngabuburit tu, lamaknyo muriko. Jalan kaki, wak. Nak naiak Honda tu, manga nak naiak Honda gitu. Baa tu? Wak mau nyo Honda. Hanyo. Weh, babel giang. Babel giang. Gilo, gilo gaul bang, eh. Dah. Pai ngabuburit lah. Eh, nak bali pabukoan, ah. Samo kami bali pabukoan lo sinan, ah. Tak bisa, patang awak lah kanai patean. Sia matean, ado matean tu mah. Iyo, patang pacik lah jadi awak buko. Nak ado dah kami tu mah. Kami ko nak mamatean Uda, capek lah, Da Manajer. Sinan lamak, murah lo lah, capek lah. 1.000 tigo goreng pisang. Serius? Iyo, serius. Serius? Serius lah. Iyo. Oh, sampai tian lah. Ah, tu iyo tu. Ajak urang pai ngabuburit, ah, tu seru tu. Eh, kama ko? Jalan se lah dulu dah. Namo ngabuburit mah. Kok kama lah, jalan lah dulu. Alah, di ma ko dah? Di ma jo kecek ni caliak tu, ah. Ha. Hei! Deh, baliak ko dah. Tahu dah, dah. Adunan betul, adunan betul, adunan betul satu tu. Baliak ko. Dan di bulan puaso, banyak-banyak bersyukur. Ih, jan mangaluah se karajo tu taruih. Ndak masuak pahalo tu ka awak jadinyo doh. Nah. Azan. Alhamdulillah, kuat ni. Buko nak, buko nak. Buko nasi untuak Uki. Si ma? Untuak Sadik nak. Makan nak, ado-adonyo nak. Sadik. Iko samba. Iko se sambanyo. Bakwan jo pargedek, bakwan. Iko se samba. Urang di sabalah makan ayam, makan ayam, ayam bakar, ikan bakar. Samba awak iko se. Indak, malah amak, Dek, bungkus iko, Dek. Itu samba. Amak sasekali makan lamak baa nyo. Samanjak apak ndak ado, ndak ado bisa den cari lai doh. Mangutuak, mangutuak, mancing-mancing, den lambek kapalo, beko lah den padaman palo ka tangah aia tu, beko. Ndak, iyo malu, ndak balaku, indak pernah balaku, indak. Ndak, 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 malu kita ni. Banyak ini. Ndak, maksud kita ni lagi. Sini yang minta. Eh, Mak. Bersyukur buliah. Emosi jan. Iko baputa, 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 pindah lie ko ka tulang pinggang, lain lo raso tu, ngai. Pabanyak saba, ijan emosi-emosi, tahan emosi tu. Pandai bawa Honda, Mak. Kalau pandai bawa Honda, dosa bawa Honda. Eh, mande ko lah nampak helm lo. Eh, dicakik mak ko, iko le ko. Cilok Honda ni baa ko. Baa Honda. Rusak. Pentin lah, gantilah. Gatoi. Pentin dak? Anu salen, pai lah, eh. Ah, tu iyo tu. Tahan emosi tu. Ko ndak, stek-stek smack urang, stek-stek siram urang, ndak buliah model itu doh. Ndak siap lah, ha? Eh. Bako, bako bas lemak beak ko. Paden lah mapan. Yo, saba den mah, bulan puaso. Lauk, mundur. Bu, kini bayia parkir lai, Bu. Patang-patang ko Ibu ado bayia doh. Kini dek bulan puaso bayia mah Ibu, Bu. Yo. Bulan puaso harus saba. Sinan tadi ampek tantak den, nyo maki-maki den, saba den, saba den. Kini waang lah, kamari. Kamari. Iko. Bara tadi? 5.000. 5.000? Iyo. Iko 5.000 dah, ha. Iko 5.000 dah, ha. Allahu Makasih kawan-kawan yang lah nonton Pacah Paruik Ramadan 2. Makasih kawan-kawan. Makasih untuk seluruh tim yang telah bekerja keras di Pacah Paruik Ramadan 2. Dan makasih untuk Mi Api Narako yang selalu support kami makan perai. Hahaha. Tunggu Pacah Paruik dan selanjutnya. Keep support lokal Minang, Minangkan Indonesia. Dari Bukittinggi. Jam tu lah. Ah, udah dua kilo kau lah. Kalau lah ado masalah, ijanlah dibao susah, ancak nonton iko Sela. Ko mujua lai ka lawa, urang di sagala gadang, kalian samakin galak, dompet kami makin kambang. Eh, awak pai karajo ah. Dik, Dik, eh. Cubo, Dik. Tapi, Dik. Itu kok ketawa. Awak ndak bisa main di Pacah Parik Ramadan 2 karena awak tu manggaleh. Manggaleh apo, Ang? Manggaleh ceker. Oh, sangko manggaleh baruak.